Fei, unelu meu, mari fei pian, compu chilcatufe, fei tefachi ante meu, ngecham kayain, amol ne afin, panchen wirin, tripaluta, chilcatun tungu meu, welu, kafe mie chilyemai, neuleleo, tefachi mapu meu, inchintayi mapu kiawen meu. Pelei mai, chaliwen ka ngelamtum comchenyalu. Saludos y consejos para todos. Chumuechi mileyen meu ta impuf ta kechemeu asum kefin ni kimenengen. Kimel tungeken chumuechi ngecham kayal ka acentual chumuelu kemengen konel tuleal lovchemeu. Chem sungu inaso amfimiam kimimi chemingen ta ngelamam chumuechi acentu fingen pupichikecheam llowimi kinyengelam elueteu tamipuf takecheam pu ngelam pantepu meu mapuche kimen meu pufu chakeche ngelam meu ulngei ngen kimen repetual kano remal mongen as meu kalefulera kithuam mari pupichikeche alketoiman kinyengelam chem pimi kimel tuchefe kame alketoiman chikeche alketuan anekei tukulekei kamelelikei sungulen chiche como en el tu kefi sungu chal tumai kimel tuchefe feulamai acento afimi kinyike sungu melelu ngecham meu am inei wulkei ngelam tami reima meu am chumuelu am kishuta mi sungu meu pinge chimam ngelam pinge kiam yamowen kechi alkutuleain pu chem cheningelam kin sapituain ta filmongen molelu walma pumeo kalof meu ka kom ta impuche feulamai longkon tukunye tefachi sungun konel tulelu kim alketual feyen tu kefin niñuke feimu yam kefin feyen tu kefin nilaku feimu kim mapusungun feulamai inuazam finge tefachi chilka kakisuta mi sungun meu feipiaimi chemunye kakeumenengen urir el fe kinye chilkan tamenyanya rayen mai feman nyekef leimen kemel ketual taepeo mai femayin feulamai taman terwenemen witran kontumeimen kinyengere fe somo tamilof meu fei eluafin kinyengelam chumuechini yeningel tefachi kesau piafimen chalin ka chalin tukuwen feulamai pepilkan tuaimen tamien purcherweneimen tefachi meleye chingecham mari pulamien inche millante pingen mari lamien millante mari peñinahuel tefatañi wanei alen mari peñi José mari peñinahuel mapuche kimen meu chaliwen yamewen kapoyewen tungu ngei tañi chengen meu kakeu mei chalin tuntena mulen meu ni tripantu tache caso mongen meu kawan trungen meu feulamai pepika yaiman tamipun ter kompanyeman taminentual tefachi chaliwen mari chiwan tru mari chachai mari papai mari pichisomo itrokom tamen truen witran kontume afimen tefachi lonkole lulof meu chalin tukwaiman eikeme alketuaiman ni mapusungun chalin femuechi
chalin tu con ei tachao kanyuke mapuche kiman meu. Mari chao. Mari kemenya we. Mari nyuke. Mari sakim penyen. Athemain weke wiri kantun sungu. Inaru pa ke wenemi tefachi wirin kawalpa wirin tu kofinge. Lye, we, fe, te, liepe, wenkul, filkuny, kolyof, wala, lialin. Komfungu amule chikethau meu. Ta compaña imu, pepil canto imu, tefachi chalin, fei, pengila fiman, tamitir, compañ wen. Mari papai, mari pichisomo, mari papai, takuifi, mari chiwanchu, mari chiwanchu, mari chachai, mari chachai, mari pichisomo. Pesafe ti wirin, tefachi kurule chichilkameo. Pichisomo, pichiwanchu, nyuke, chalin, ngelam, kimchem. Chempilen tifilke sumun. Chalin, pachisomo, ñaña, kolyof, filkuny, liepe. Kafe miechillemai, chempilenta, tefachi, rulpake wenen. Chachai, ñawe, mawiza, wenkul, yalin, wala.